Nyan lagak nyan. Jadi bèk that peumalèe droe teungoh aneuk, jai that pahala saban. Supaya mangat mewah teujeuet tapeubeulanja haji untuk ke depan-ke depan, nyan cara pancing. Yaitu tapeubuet karena Allah, kemudian neubi balasan lé Allah, geutanyoe neubi kemewahan mulai Asyura nyan sampai Asyura ukeue. Nyan lagèe nyan. Sibarangkasoe nyang bermewah-mewah di ateueh keuluwarga jih bak uroe Asyura, nyan neubi keumewahan lé Allah di ateueh ureuëng nyan sithon peunoh. Maksud jih meunoe mi. Miseue geutanyoe barokon watèe hari-hari tameubelanja untuk keuluwarga teuh 1 kilo eungkôt, eungkôt biasa. Karena meunyoe geutanyoe gampông nyoe, peue takheun gampông nyoe, kota. Meunyoe kamoe i gampông ideh Kulit Lingka, nyan eungkôt meuneng nyan ka eungkôt biasa. Meunyoe ka surée eungkôt mulok, nyan ka di ateueh biasa. Meunyoe ka rambeue, apalagi rambeue ka lheueh jak u haji, nyan cit ka luar biasa. Mewah that. Apalagi sie manok. Boh sie manok gampông droe teuh, boh sie manok gampông gob, nyan ka mewah that. Seuhingga lé ureuëng nyang bloe meuneng, uroe nyoe geubloe mulok, ka mewah untuk geupuwoe keu keuluwarga geuh. Meunyoe barokon mulok na, gabu na, eungkôt rambeue na, bunoe ataupun singoh sie manok. Karena hana sie manok gampông, ka keuh gampông gob, Australia. Ya manok nyang hanjeuet keu uek nyan. Meunyoe manok gampông geutanyoe jeuet keu uek jih, sabab na seumayang suboh poi. Jadi manok jeuet keu uek ipeuingat watèe. Meunyoe manok awak Australia hana, ha ipoi hana seumayang awaknyan. Teuh tapuwoe keunoe gampông geutanyoe, hanjeuet isie keu uek. Nyang manok nyan tasi karena hana meukat manok gampông, ka mewah cit. Sabab uroe nyan eungkôt meuneng, eungkôt mulok, ka singoh uroe Asyura ngon eungkôt nyan. Nyan ka mewah. Geutanyoe peumewah beubeulanja keu keuluwarga geutanyoe, nyan peue balasan dari Allah, neubi keumewahan lé Allah keu geutanyoe meulai uroe Asyura nyan sampai Asyura ukeue. Mewah teuh. Jadi geutanyoe mudah rezeki. Taneuk kheun kaya nyan kreueh that bahasa. Tapi mewah bila Allah. Kemudian watèe tangieng lam kitab, termasuk lam kitab tasawuf na geupeugah, na ureuëng cuba. Ladôm ureuëng 50 thon geucuba lagèe nyan, bah 50 thon lagèe nyan geupeugah. Dan na seubahagian ulama nyang geucuba 60 thon lagèe nyan, bah 60 thon meunan. Dalam arti, lheueh gobnyan mewah geubeulanja bak uroe Asyura, gobnyan neubi keumewahan lé Allah sampai pok Asyura ukeue. Nyan kan cukup mangat, mangat that peubuet nyan. Barangkasoe, sabab na ukuran droe tanyoe maséng-maséng. Meunyoe ureuëng kaya sika jih ju ka na target. Tapi geutanyoe nyang hana mewah, ladôm na tapeurara manok. Likot-likot keudè nyan na manok padum boh. Hana ngon tabloe miseue. Nyang manok nyan laju tasie. Ka mewah, barokon eungkôt, uroe Asyura ka manok. Mewah. Lé ureuëng nyang barokon bloe meuneng, ka geubloe mulok, geubloe surée, geubloe rambeue. Itanyong lé aneuk, "Ayah, hantom neubloe eungkôt nyoe barokon?" "Ah, tapajoh aju nyak, bèk le that peue katanyong." Beu teuh le that peue itanyong teuh jih. Iya jek geutanyoe, sindir, hantom tabloe sabab barokon. Jadi tapeugah pajoh ju nyak, pajoh ju. Padahai hana itupak habéh jih. Geutanyoe lheueh tabloe nyan keu jih, neubi keumewahan lé Allah sampai pok Asyura ukeue teuh. Nyan meunan. Seuhingga nyoe lheueh malam nyoe geutanyoe ka mupat buet laju singoh. Puasa dan meubeulanja, bila peureulèe meuseudeukah keu aneuk, karena hana tateumé jak u keudè, hana tateumé jak. u luwa untuk tameuseudekah keu aneuk yatim, keu keuluwarga pih jeuet. Tabagi ju péng keu peurumoh 50 ribée, keu aneuk nyang ka lheueh kawen, ikah nyak sabab ka lheueh kawen teucok sireutoh. Kajok keu lintoi, ayah sinyak, keu ayah sinyak jok. Nyang ka aneuk droe teujok, jok, jok. Hireuen-hireuen ipeujeuet ka di ayah droe keu uroe nyoe. Nyan lagak nyan. Jadi bék that peumalée droe teungoh aneuk, jai that pahala sabab. Supaya mangat mewah teujeuet tapeubeulanja jih untuk ke depan, ke depan, nyan cara pancing. Yaitu tapeubuet karena Allah, kemudian neubi balasan lé Allah, geutanyoe neubi kemewahan mulai Asyura nyan sampai Asyura ukeue. Nyan lagée nyan.